Wel, dwi wedi ffindio stondin newydd sbon, ond dwi wedi ffindio gwyneb cyfarwydd iawn hefyd. Carys Edwards mae'n rhai'n galw, ond ddim llawer, achos Carys Tractors wyt ti'n, de? Ie, tad, Carys Tractors i bob. Ond dyle bod ti'n cael newid wan i fod yn Carys Gwenyn, achos mêl di dy bethau, de? Neu Brenhines, de. Brenhines y Gwenyn. Ie, wel, ti wedi dechrau troi, mae gen ti jympar, neu matcho bron. Ynda, bron, ynda. Mae gen i drôn sti, a mae gen ti stripes sti a melyn. Ie, ti'n gwrio fi man, ie. Wel, mae hon yn stondin. Sgwrs ma'n i'n berig, a ni fan ofalus efo hon. Arwen y ffordd Carys, mae di mynd yn barod. Yna lon lle o fel ma. Oes. Ti dechrau bod yn hir yn dilyn ni. Be sy'n gynnu ni mae i gyd te? Reit. A da mynd yn bell. Ddwn ni fanna i orffan cychwyn fan hyn. Ie, rhaid. Reit. Hefo cerdyn coch i gychwyn, de. Rhaid. Fan hyn, ges i ennill efo'r bara brith. So, os ti eisiau colli pwysa, dim siwgr. Bara brith, a ni mae mêl o ti? Mêl, dim siwgr. O, reit. So mae gen ti bob math o beth yn y cystadlaethau mêl yma, a mae hon yn babell newydd lenni. Yr unig broblem dwi wedi weld so far ydy gormod o giacwn o gwmpas. Ironic, ynddo? Ie, ie. So mae gen ni bob math. Mae hyn yn cyfle i'r plant gysadlu i wneud garddi newydd. Cystadleuedd ifanc dan 16. Ond dwi'n mwy at dy ddant di, ochr arall yn fan hyn, mae medd. So mae gen ti gymaint o wahanol fedd. Ac wyt ti wedi bod ar y medd ma, neu be? O, tad. Yn ambell i drydydd yna. Di o'n boblogaidd y medd ma? Yndi. Feddwl iawn. Gallu bod. Meddwl, ie, da iawn. So, a hefyd mae gen ti'r jam mêl, chutney mêl, a... Bob math o bethau? Bob math o bethau. Mae gen ti wedyn y cystadlaethau dwys o fel gola, canol, tywyll, granynog, i ganwyll. Hold on a munud. Be sy'n neud y gwahaniaeth rhwng un golau a tywyll te o ran mêl? Bloda. Blode? Bloda. Mae bloda gwahanol liw, maen nhw'n hel o'r bloda. So mae gen ti mêl gola yn mêl, wedi cael o dandelion, afala, tywyll, neu canol gyntaf fieri, coed, a wedyn mae'r tywyll yn dod yn fwy o fel bel heather i gelyn. A mae gen ti gysadlaethau fan hyn sy'n mond yn cael ei berniadu am y blas. So mae'r un sydd wedi cael yr arbennig yna, mae hwnna dod o lwy lawr o Yorkshire, Swydd Efrog, a mae hwnna yn fel, mae wedi cael fwy o bloda sgawen ddo fo. Ges i ail yn hwnna, hefo'r mêl y bel heather. So mae o'n... Ysgob? Gymaint o wahanol liwia. Lwc ydi o gyd te, lle mae'r gwenyn di bod. O na, mae rhaid i ti gael y blas gora. Ond i ti gael y blas gora, be am i ti ddod draw i drio gwahanol bel yma'n hyn? O'n i'n meddwl sydd wedi beth yn cynnig, Carys. Wel ie, mae gennym ni bel o bawb yma'n hyn, sydd a jamel, mae pawb yn gallu blasu. So, os ti eisiau trio, mi gyd i drio, mae yna 3 fan hyn. Dria un o'n nhw. Pigad i'r un gorau fi wan. Un ti di hwnna? Of course. O'n i'n meddwl o braidd. Lleol i chdi yn o lew, dydy? Bada wthio o'r i bell. Tagu rhywun. Hwna'n neis. Da iawn. Just fi tagu. Rhaid i ni gael plug wan. Wyt ti'n gwerthu'r mêl ma yn y sioe? Ond o tad, mae i gael yn fan hyn. Mae o i gael yn y neuad fwyd ac yn neuad Glamorgan. Gwych iawn. Ac os da chi ddim yn dod i'r sioe, diolch gael ar mail order. Yndi tad. Da iawn. Carys, diolch am y sgwrs. Ti'n brysur, cer nôl at y waith. Ti'n colli sales. Well mi fynd.